Ko tambah ubeknyo. Tu pisang, Pak. Ko iyo pisang. Kok jo pisang pulo? Oh iyo, pisang ubek padiah paruik di kudo. Jadi, bapangang ka kudo, Pak? Balambuik-lambuik kan ka paruik, eh. Iyo, kok iko nah rumah Pak Dukun tu, eh? Lah lamo bana awak sakik-sakik takana nak barubek ka rumah ko. Iyo, kok siko nah rumahnyo ko, eh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lai di siko, Bapak? Lai. Ko. Pak sadang mamintak. Mamintak apo, Pak? Barasok-rasok, iyo lai pandai Apak ambuih-ambuih kato urang tu. Ambuih-ambuih apo? Kecek urang, Apak urang dukun lah. Nan baambuih. Jadi, takana dek awak nak mamintaan sakik kudo, Pak. Sakik kudo. Yo. Antah sakik dari lua lah, gai, Pak. Cubo Apak ingek di mau. Sakik mah. Kecek urang nyo tagolek-golek se, Pak. Dak makan, dak? Cubo lah, Pak, gian di mau dulu. Bacubo mintak dulu nyo. Yo. Tapi ingek. Yo, diingek satiok. Yo, cubo-cubo, eh. Dak cubo-cubo doh, Pak. Yo, cubo bana. Cubo bana. Iyo, gadang limau, yo, Pak. Oh, iyo. Babali, Pak. Ko tiok mintak ubek urang jiko babuek. Di mano lo limau puruik nan sagadang itu dapek, yo, Pak? Oh, iko limau dapek dek awak anyuik dari Japang. Sangkuik di iyo Tanggo Manti. Tu manga Apak ka Tanggo Manti? Apo? Mancakau lauak. Lauak. Lai suko lo Apak dek lauak? Lai. Eh, jan disapo jo dah, Pak, bako sasek lo ko. Ah, iyo dah buliah. Yo mintak. Banyak bana racik yo, Pak. Ko tambah ubeknyo. Tu pisang, Pak. Ko iyo pisang. Kok jo pisang pulo? Oh iyo, pisang ubek padiah paruik di kudo. Jadi, bapangang ka kudo, Pak? Balambuik-lambuik kan ka paruik, eh. Ye. Indak awak nak makan pisang, Pak. Indak iyo makan lah. Eh, kok candu iko indak lamak doh ko, Pak, baraia-raia di dalam ni mah. Kalau candu itu awak dak nak iyo doh, Pak. Tapi ko ubek kudo lah ko. Iyo, tapi awak nan Apak suruah mamakan, eh. Iyo, tapi nak iyo. Ndak, mukasuik awak kalau buliah awak makan, eh. Lai buliah. Ubek sakik paruik. Ndak, Pak, ndak usah lah. Ndak. Usek kudo awak se lah dilambuik je tu. Itu untuak kudo. Iyo. Tahu lah satiok yo. Assalamualaikum lah satiok, Pak. Iko bantuak iyo agak parah sakik kudo. Kalau dak makan, mati. Kalau dak makan, mati yo, Pak? Yo. Apak kalau dak makan? Kalau awak, kalau dak makan, lai iduik. Lai iduik? Lai. Tapi kudo mati yo, Pak? Kudo mati. Ha, kalau baitu, awak ko, Pak, ah. Iyolah, agak lamo-lamo lo sakik kapalo, Pak. Cubo Apak caliak lo, antah iyo ado lo panyakik nan di ranuang dalam kapalo non. Cubo Apak caliak agak saketek. Oh, ko kati gadih, caliak. Takarek kapalo yo. Kapalo apo, Pak? Ko kapalo urang. Iko iyo agak parah sakik. Kapalo dak ado doh. Ah, tangan, Pak, tangan iyo agak padiah lo raso yo, Pak. Iyo, ko katiak sakik. Katiak nan sakik, yo? Dak bakatiak lah doh. Jadi dak bakapalo, bakatiak lah, yo? Iyo. Nah, jadi apo tambah ubek tu, Pak? Tu apo tu, Pak? Oh, iko aia matah. Aia matah. Tu ka dibapoan aia matah tu, Pak? Oh, diambuih saketek lu. Baambuih saketek lu. Minum ko. Ndak masuak selero apak, wah. Ndak. Bagus. Yo, apak. Bismillahirrahmanirrahim. Aia matah tu. Aia matah tu. 哎呦，我的妈！ Tu apo tambah, Pak? Kalau lah sudah, tambah, ko. Iyo, ado tambah. Nah, minum ko. Paracetamol. Ko apo, Pak? Paracetamol. Dari mano lah, Pak, tantu paracetamol, paracetamol, ah? Oh, dari apo? Awak tapi mantan pegawai apotek. Lah 5 bulan sadatiak. 5 bulan sadatiak? Yo. Apak karajo? Lamo, yo. Ah, tu ko ubek awak. Oh, itu. Yo. Jadi, bako bamakan yo, Pak? Bamakan itu. Bagosok lu. Eh, bapo cewek salah. Iyolah, Pak. Ako bobo jo ubek iko. Itu apo yo, Pak? Iko. Iko komodi stroke. Komodi stroke yo, Pak? Jadi aia garan isi, eh? Aia cilik. Aia cilik. Kok aia cirik jajok, Pak? Apak salah manyimpan aia cirik. Aia cirik mancik. Aia cirik mancik, yo. Iyo. Nan tu babapuan, Pak? Cicak kelinci. Cicak kelinci? Yo. Minum. Adidik apak, Pak. Ndak jadi ak barubek ka apak kok siko dah. Iyo, ubek kalau barubek, yakin. Yakin, yo. Lah. Yakin nan paralu. Kalau baitu awak pulang lu, Pak. Babawa iko yo, Pak. Oh, iko memang awak. Saya doh yo. Eh? Ko dari Japang ko. Iko saya bawa, Pak. Ah, itu bawa. Oh. Itu agiah ka kudo ko. Agiah ka kudo, yo. Yo. Nan iko? Itu minuman ka kudo. Ko minuman ka kudo, idak ka awak dah. Idak. Ka awak ko lah ado ubek. Paracetamol. Makasih yo, Pak. Oh, ko pisang ko. Itu tokok-tokok ka kudo. Kudo yo. Gitu, makasih sih, Pak, ah. Sudah makan dek kudo tu, guys. Iyolah, Pak.